Bakunzi ba Gitega Entertainment TV, reka tubaramutse twongera tubaha n'ikaze. Ni wa mwanya w'ikiganiro Himbagwa Kibondo. Himbagwa Kibondo, uyu munsi twashitse ku ishuri Musinzira rya kabiri, aho twasanze abana bariko bariga, bariko barakina. Tukaba twaganiriye n'abana bamwe mu bo twahasanze. Reka ndabaramutse nongere ndabaha n'ikaze mu biganiro vya Gitega Entertainment TV. Witwa gute? Manirakiza Jampeti. Ja? Jampeti. Jampeti, wiga mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Mu wa gatanu. Igice ca mbere c'umwaka w'ishuri warose amanota angana gute? Wabaye wa kangahe basi? Nabaye wa gatatu. Ubaye wa gatatu. Ufise pourcentage zingana gute? 76. 76%. Tubwire, umwaka mushasha na Noel ni ikihe gitangura? Umwaka mushasha. Umwaka mushasha, urabitoye. None wahimbaje umwaka mushasha gute? Neza. Wawuhimbaje gute? Tubwire ukungene ngene wawusangiye n'abagenzi bawe. Naratembereye. Turaja mu kabare. Ndanywa n'ifanta hama turataha. Hama murataha. Eh. Hama wipfuza kuzoba iki muri kazoza kawe? Kuzoba umukinyi. Umukinyi? Eh. Umukinyi akina iki? Football. Football, aha, okay. Hama uwo nawe, witwa gute nawe? Nindukoye Enoki. Enoke, wabaye wakangaye mu gice ca mbere? Wa mbere. Uwa mbere? Eh. Ufise pourcentage zingana gute? 80. 80%. Muhira baguhaye agashimwa kahe? Baranguriye amakaye. Icyo nshaka cyose nkabasaba, bakavuga ati wowe wakoze neza. Sawa. Nawe wipfuza kuzoba iki muri kazoza kawe? Perezida. Uzoba perezida. Witwa gute nawe? Nitwa Bigirimana Jean Dodre. Jean Dodie, nawe warose angahe mu gice ca mbere? Wabaye uwa kangahe? Nabaye wa kabiri. Uwa kabiri. Ufise amanota angana gute? Ntayuzi mugo urumva ukurikirana na Enoke? Ego. Ah. Ipfuriza umwaka mushasha bagenzi bawe. Nta muntu n'umwe wokwipfuriza umwaka mushasha? Abagenzi banje nabo tuvukana n'abavyeyi banje. Abavyeyi bawe. Ego. Iyo uri muhira, ukina umukino uwahe? Turakina umupira. Abavyeyi bantumye ahantu tukagenda, hama tukavayo, hama tukaguma muhira. Ego. Urakoze. Witwa gute nawe? Irakoze Honore. Honore. Waronse amanota angahe? 78. 78. Iyo uri muhira uhora ukora iki? Nkora ngenda kuhahirira igitungu. Ibitungwa? Igitungu cahe? Ingurube. Ingurube. Hama mvuyeho nkiga. Ugaca wiga. Uhora ukina n'abavyeyi bawe? Ego kweri. Muhora mukina iki? Duhora dutera nyene dukora utwo gutwenza. Muri kumwe na mama wawe na papa wawe? Ugasanga turiko turatwenga. Nabo tuvukana bose. Ego. Nawe wipfuza kuzoba iki muri kazoza? Je nshaka kuzoba umworozi. Umworozi? Umworozi w'iki? W'ibitungwa vy'ubwoko bwose. By'ubwoko bwose. None iyo uriko urakina na mama wawe na papa wawe, uhora uca wumva umerewe gute? Nca numva nezerewe. Canke bobo uhora ubona baca bavyakira gute? Baca bavyakira neza, bakanezererwa ko umwana wabo bariko baratera nyene inkuru zitwenza. Ipfurize rero umwaka mushasha abagenzi bawe. Uzobabere umwaka mwiza mushasha. None ntuvuga amazina ati ndipfurije Mama umwaka. wanje na papa wanje nabo tuvukana. N'abagenzi kweri. N'ingurube izobeho neza muri umwaka. Ego. Nawe witwa gute? Ndayisaba Veniste. Veniste, waronse amanota angana gute? 83. 83. Uri wa kangahe? Uwa mbere. Uwa mbere. Mbewe wiga mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Mu wa gatanu. Uriya nawe yari yambwiye ngo yabaye wa kangahe? Wa mbere nyene. Turi mu groupe zibiri. Ah, ego. Hama ishure rigufitiye akamaro akahe? Riratuma menya nkaza ndigisha na bagenzanje canke nabo nyene bikunze bakanyigisha. Mwa bino biruhuko by'indwi imwe mwari mumaze muhira, woba wakoze iki muhira? Woba wafashije iki abavyeyi? Naraja gutembera hama nkaza kuragira igitungwa, nkayirira igitungwa. Tubwire nawe, iyo uri muhira uhora ukina n'abavyeyi bawe? Oya, ko ata mwanya baba bafise, ntabwo dukina. Ntimukina. Nawe wifuza kuzoba iki muri kazoza kawe? Umuganga. Umuganga. Urakoze. Tubwire nawe, witwa gute? Akimana Rachel. Wiga mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Wabaye wa kangahe? Wa kabiri. Ufise amanota angana gute? 76. Ishure tubwire rigufitiye akamaro akahe? Ndagyigamwo nkarikuramwo ubumenyi. Wawuriye gute umwaka mushasha na Noweli n'abagenzi bawe? Twararyohewe, turanezerwa. Ntimwatembereye ngo murye inyama nka ba bandi hariya anya n'amafanta? Twatembereye, turaja mu kabari. Mwatembereye hehe? Muja mu kabare hehe? Tuja mu kabare haruguru yacu. Haruguru y'iwanyu hitwa gute? Kwa Risi. Kwa Risi. Ipfurize rero umwaka mushasha abagenzi bawe. Ndifurije umwaka mushasha abagenzi banje n'abavyeyi banje n'abo tuvukana. Mwa bino biruhuko muhira wakoze iki? Wafashije iki abavyeyi? Ico bambwiye narakigamburuka. We nta kintu na kimwe baba baribwiriza batakubwiye, bakaza bavuga ati yakoze iki? Naribwiriza gukoropa nkoze ivyo. Uhora nawe ukina n'abavyeyi iyo uri muhira? Oya, nta mwanya baba bafise, baba bagiye ku kazi. Baba bagiye ku kazi. Nawe wipfuza kuzoba iki rero muri kazoza kawe? Umucamanza.